Ntuku inkai nyuma ya kuuria thirikari nene kwija na kigina kia gwaka na kuneneia barabara ya kuuma Makutano Mwea kwija Meru gukurukira Embu na Tharaka Nithi, nandi seneta wa kaunti ya Embu neetite na mbere na kuinyiria untu bubu ni bubatere gukarika. Akiaria ari ntere cia Mwea, Seneta Alexander Munyi Mundigi augite untu buu bukothia ugendi na njira ya kunyia mitino na kinya kuthiria ntintikano barabarene. Nendekithitie kinya kwithirwa kwina kieni kia ndege kauntini ya Embu, untu augite bukaguna baingi. Anthony Kathenya nacio ikinya. Ntuku kathumba nyuma ya seneta wa kaunti ya Embu Alexander Munyi Mundigi kunenkanira rwari bungeni ya Senate, akiuragia thirikari gutenga kigina kia uthondeki bwa barabara nene ta ya Dual Carriageway kuuma Makutano Mwea gwitukira Embu, Tharaka Nithi mpaka kaunti ya Meru. Seneta uju wa kaunti ya Embu muthenya umwe arari kanithani ya Saint John's Catholic Church ntere cia Makutano, na iromba riri ki thirikari ya Rais William Ruto. Seneta Mundigi akiaria nyuma ya kugwatanira na ashirika ba kanithene ya Catholic ntere ino ja Makutano, ariuga buria thirikari ya Rais William Ruto yumba kuthithia na buria bumba gukiria urimi ntere ino ja Mount Kenya East ni kuthondeka barabara ino na kumialamia kenda kunyia kagita ka arimi ba ntere ino ga gukinyia maketha thokoni. Kama kutoka Nairobi mpaka Makutano unaenda ni about 100 kilometers, unaenda na 40 minutes. Lakini kutoka hapa kwenda Meru ni 169 kilometers, unaenda na 6 hours. Kwa hivyo unakuta kama mgonjwa akigonjeka, kwa sababu magari imekuwa mingi, unakuta mgonjwa atakufia njiani. Mambo ya vile vitu yatoka Meru itaharibikia njiani. Mambo ya kilimo yetu ndio iweze kuendelea vizuri kama kaunti zile zingine. Ningeomba serikali ya Kenya Kwanza ambayo inajali maslahi ya watu iweze kutusaidia na kututengenezea iwe dual carriage, ndio tuweze kufanya biashara yetu haraka. Mundigi akiongegira kuria thirikari gutenga kigina kia waki bwa kieni kinini kia ndege, untu buria kuuga bugatetheria anene. Hata sio barabara peke yake. Kama serikali juu ya economy ya kaunti zetu, hata Embu County tunataka tuwe na airstrip ambaye vitu zetu tunaweza kupata hiyo strip, vitu itapelekwa pale, hata watu watakuwa wanatembea, ndio upande wa kilimo na kila kitu, utakuta hata sisi tutakuwa tunatembea haraka. Kwa sababu gari kutoka Meru, tumesikia ajali nyingi. Kutoka Meru, watu wengi wameuawa juu ya speed na mambo mingi. Kwa hiyo, wakati watatengeneza highway mzuri na kuwe na mambo ya airstrip, utakuta mambo yote itakuwa mzuri. Seneta Mundigi o kagita aka ni akathite Rais William Ruto ni gucokia iromba riae ria milioni 3 ja wikiri bwa mabati majeru ma cukuru ya Joseph Alamano ntere ino ja Makutano. Na ni asante kwa serikali, kwa William Ruto kwa kutupa hiyo milioni 3, na tumeona ile kazi imefanywa, lakini bondi pia inataka William Ruto ambaye ni rais wetu, na kwa sababu tunajua ni rais wa upendo, aweze kuona kama anaweza kuwa na ile roho ya kusaidia, aweze kutuongezea milioni ingine 2, tuweze kuona kama Wasoro Boys, shule ikifunguliwa ama siku zingine, utakuta mambo itakuwa ni mzuri. Seneta uju wa kaunti ya Embu aitha ni auritie kanitha kuthi na mbere kurombera thirikari ya Rais William Ruto kenda ingia mawirene mayo, Mundigi akiuga thirikari ya Rais William Ruto ikathi na mbere kurungama na kanitha. Kanisa na serikali ni kitu kimoja. Ningehakikishia kanisa, sisi 100% tuna support makanisa yote katika Kenya na tunataka maombi ndio tuweze kuenda safari moja. Kuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathenya.